Caritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji npan jawng, ngwip pyaw simsa ai, shim lum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni Jun lai shata praw 2 ya, Laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata jahtum ta rum hpang 3 ya shani mung rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum e yu ngwi shawan mahkawn kumhpa lamang ni hpe shapoi ya na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na matu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte a laika, daw kaba 9, kaji 1 kaw nna 8. Shi li kata de shang nhtawm, hka nawng hpe rap nna, shi a mare buga de bai du wa ai. Shaloi, yup ra hta taw nga ai hkum katsing si ai masha langai mi hpe, masha nkau shi hpang de hpai sa wa ma ai. Yesu gaw shanhte a kamsham ai myit hpe mu jang, dai hkum katsing si ai wa hpe, "Sha e, myit shaja da u, na a shut hpyit mara ni hpe raw dat ya sai," ngu wu ai. Dai shaloi, Chyum laika sara nkau mi gaw, shanhte a kraw kata e masha ndai Karai hpe n gawn n sawn di nu ai, nga nna myit ma ai. Yesu gaw shanhte hpa myit taw nga ai hpe chye wu ai rai nna, shanhte hpe, "Nanhte a kraw kata hta hpa rai n kaja ai myit bang da myit ta? Na a shut hpyit mara ni raw dat hkrum sai, shing n rai, rawt nna hkawm su, ngu tsun na gara mahtang grau loi a ta? Rai timung, dai Masha Kasha gaw dinghta ga ntsa e shut hpyit mara ni hpe raw dat ya na, ahkang aya lu ai lam nanhte chye mi ga, hkum katsing si ai wa hpe, 'Rawt u, na yup ra panyep hpe hpai la nna, na nta de wa su,' ngu wu ai. Shaloi, dai machyi masha rawt nna nta de wa mat ai. Hpawng nga ai masha ni gaw dai byin ai amu hpe mu jang, n chye tsun hkra mau mat ai hte, shinggyim masha ni hpe ning re ai ahkaw ahkang jaw ya ai Karai Kasang hpe shagrau kungdawn ma ai." Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, hkum katsing si ai wa hpe Yesu shamai ya ai lam na lu ga ai. Dai ni na mungga hta e hkum katsing si ai machyi masha hpe Yesu kaw hpai sa wa ai hpe chye lu ga ai. Shing rai, dai hkum katsing si ai wa hpe shi a lata hte kahtawk nna, tsi shamai ya na hpe myit mada nga ma ai. Rai tim, Madu Yesu gaw machyi ai wa hpe, "Nang myit hkum kaji, na a mara ni hpe raw dat kau ya sai," ngu tsun dat nu ai. Hpa majaw nga yang e, Madu Yesu gaw shanhte a hkumhkrang a ashan n rai, myit kraw kata hta byin nga ai myit ru myit tsang lam, garen gari nga ai lam ni hpe mung mu mada ai majaw rai nga ai. Dai masha wa gaw hkumhkrang hkam kaja na matu tsi lajang ya ai sha n rai, mara ni hpe mung raw dat kau ya lu ai lam hpe madun dan nga ai. Anhte a prat hkrum lam hta hkumhkrang n hkam kaja ai, hpaga yungga hkrat sum ai, hpaji lam hta hkrat sum ai lam ni hpe madung da shakut taw nga ma ai. Rai timung, dai lam ni a shingdu maga de e kaya kahpa hkrum ai, bai mara raw ya na matu hkrit tsang ai hte, dai mara ni hte n tawt lai lu ai majaw, myit hta machyi hkrum sha nga ai mabyin ni hpe Madu Yesu gaw teng sha mu mada ya nga ai. Dai majaw, anhte ni a hkum gawng hta ra rawng gawng kya ai lam ni hta sha n-ga, wenyi lam yen hta mung ra kadawn nga ai myit ningma ni hpe tsi lajang shamai ya mayu ai rai nga ai. Shing rai, myit masin hkumhkrang mahkra hte shut hpyit mara ni hpe raw kau ya lu ai Madu kaw sit shang ap nawng nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Joseph Ndup Rang Awng shana ya na, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na, lamang hpe hkam madat la nga ga. San ga, mahtai lu na, sa ga bang tawn du na lamang hta, Lashu Shalawt Ginwang Loi Hkam Jau Aseng kaw nga lai wa ai, ya e, Mungji Jau Aseng, Munghawng mare hta shanu nga ai, Jan Natalia Hangkau Hawnaw a san da ai lam, anhte Catholic nawku hpung ni a wudang kyu hpyi bum de akyu hpyi sa na rai jang, sara langai kaw na sara 14 du hkra, lusha gam ai aten hta hpyi ra ai wudang gawn akyu hpyi ga hpe sha bai hpyi ra ai kun, shing n rai Rosary akyu hpyi ra ai kun, chyeju hte naw, n chye n chyang rai timung, hpung magam hta woi awn taw nga ai anhte a buga nkau mi hkan na, hpung tau, hpung salang ni yawng jaw kaja ai hku, woi awn woi sa wa lu na matu, san dat nngai. Jan Natalia Hangkau Hawnaw a ga san hta, wudang akyu hpyi bum de akyu hpyi sa ai lam rai jang, nga ai. Dai gaw, wudang shagrau poi nhtoi hte matut mahkai nga na re ngu nna htai ya mayu nngai. Chyoi pra ai wudang hpe shagrau sha-a ai nhtoi, wudang a awng padang poi ngu na mung shamying ai. Shaning shagu September 14 ya shani galaw ai, ahkyak ai nawku daw jaw ai nhtoi mung rai nga ai. Poi labau a lachyum hpe bai yu yu ga, ndai poi gaw Yesu Hkristu hpe wudang hta jen da ai shaloi lang ai wudang majing hpe hkungga jaw ai hte, labau hta byin lai wa sai mabyin kaba masum hpe myit dum ai poi mung rai nga ai. Langai, tengman ai, dai Madu Yesu Hkristu a wudang hpe mu tam la ai lam, AD 326 hta, san pra ai Helena, Roma hkawhkam Constantine a kanu, shi gaw Yerusalem de sa du ai, lu makoi da ai wudang masum hpe mu tam la nu ai. Dai tengman ai, dai Madu Yesu Hkristu a wudang hpe hkra ai shaloi, machyi masha langai mi mauhpa hku na shamai tsai ya hkrum ai shaloi, ndai wudang gaw Madu Yesu a wudang rai sai ngu na masat da lu sai. Lahkawng, chyoi pra ai nawku htingnu ni hpe ap ya lam, hkawhkam Constantine gaw Kalawari bum hte chyoi pra ai lungpu shara hta e nawku htingnu ni hpe gaw kap na matu hkang dat nu ai. Nawku htingnu ni hpe 335 ning September shata 13 ya shani dun shawng shang let ap da ya nna, hpang shaning September 14 ya shani hta shawa masha ni yawng, dai Madu Yesu Hkristu a wudang hpe hkungga jaw na matu sharawt da sai. Masum, Persian ni kaw nna bai lu la ai lam. AD 614 hta Sasanian Persian Empire gaw Jerusalem mare hpe gasat dang la nna, dai Madu Yesu Hkristu a wudang hpe lagu la kau ya sai. Byzantine hkawhkam Heraclius gaw AD 628 hta awng dang ai hku bai dang la nna, Jerusalem mare de awng dang ai hte bai nhtang wa ai lam, ndai lam masum hpe myit dum let, ndai wudang shagrau poi hpe mung galaw nga ai re. Makam masham lam hku yu ga, Hkristan ni a matu, wudang shagrau poi gaw sung htum ai wenyi, n bung ai lam hpe madi madun nga ai. Shawng nnan e, n hkru n kaja ai hku zingri zingret, gara kahpa hkrum shangun na matu, sat kau na matu, galaw da ai kumla ngu ai wudang gaw, Madu Yesu Hkristu a hkungga, myit mada shara, tsawra ai myit, asak hkrung ai lam, yubak mara hte si hkrung si htan hpe dang kau ai mungkan ting a kumla langai hku nna tsep kawp galai shai mat wa sai. Chyoi pra ai wudang poi, chyoi pra ai wudang hpe shagrau sha-a ai poi September 14 ya hte seng nna, bum de lung nna akyu hpyi ai majaw, wudang hkrun lam, wudang kawan akyu hpyi ga, sara 1 kaw na sara 14 shing n rai, Rosary akyu hpyi na matu sha mung n rai nga. Teng sha, hpa baw ni galaw ra ai kun? Nawku Hpung a ningmu hku yu ga, dai poi nhtoi hta Catholic nawku hpung yawng a matu ahkyak ai lit gaw, misa hkungga nawng ai lam rai nga ai. Dai shani gaw, dai tara ni a npu hta lusha gam ai, chyoi pra ai wudang hpe shagrau sha-a ai lam gaw, buga htung lailen ni n bung timung, lusha gam ai hkan sa ra ai nga nna matsun da lam n nga ai. Dai hta lai nna, shara, uhpung uhpung langai ngai a ra sharawng ai, ap nawng daw jau ai myit hte nawku daw jau akyu hpyi ai lam ni hpe mung lata la mai nga ai. Wudang bum lung ai shaloi, lusha gam ladaw hta lang ai wudang kawan akyu hpyi ga shing rai, Rosary hti ai akyu hpyi ga sha mai hpyi ai kun? Wudang bum lung ai ngu ai lachyum gaw, hkam kaja ai lam a majaw, shing rai, wudang hpe hkungga jaw, wudang a awng padang hpe myit dum let, makam masham hta n-gun la nga ai majaw, ndai ni yawng gaw grai htap htuk ai hte, rai timung, nawku daw jau ai lam hta naw lata la mai ai ni nga nga ai. Anhte wudang kawan ai akyu hpyi ga mai hpyi nga ai. makam masham ni a mungsung ni hpe myit awai n-gun la lu ai Rosary akyu hpyi mai nga ai. Shing n rai, nawku daw jaw ai lam, Chyum laika hti ai, mahkawn mangwi lam, wudang hpe madung tawn ai akyu hpyi ga ni hte akyu hpyi ai hte wudang bung mai lung nga ai, ngu nna Jan Natalia Hangkau Hawno a ga san hpe htai ya dat nngai. Karai Kasang yawng hpe makawp maga shaman ya nga u ga. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Myitkyina Shadaw Ginwang, Mugawng Jau Aseng, Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga nna, ya kambam gang bung ni ya majaw, Pangwa ginra, Hulu shan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang wa a chyeju hpe shakawn ai, dinghta ga na chyeju madu Nu Yan Wa hpe mung grai tsawra ai hte, chyeju dum dat lu nngai, nga na myit dum shakram da nga ai hte, RVA magam gun ni hte RVA de alu ja gumhpraw ni hku nna mung, laika ka bang ai hku nna mung, n-gun jaw hpaji la nga ai, nu wa mungchying sha ni yawng mung ngwi pyaw hkam ja nga u ga, nga na shakram da nga ai. Bai na, anu ni, ma singru lu ai shaloi, ra kadawn ai shara shagu hkan, mu lu ai, n mu lu ai hku nna karum la sai chyeju madu ni yawng hpe mung, nachying wa chyeju dum dat lu nngai, nga nna chyeju dum shana da nga ai. Matut na, Laiza Jau Ginwang, Jeyang hta shanu nga ai Asum Ta Maru Lungban gaw, shawng nnan hpa Madu a chyeju hpe shakawn ai, lai wa sai aten hta, an nau ni yawng hpe e bau maga lai wa sai, dinghta ga na Nu Yan Wa rai nga ai salang Anthony, Maru Daulum, Jan Ana Lahtaw, Nangmun ni yawng a wenyi hte, March shata 23 ya shani Madu a lahpyen hta yup pyaw mat wa sai, Bandawng mare na Jan Hpaula Rawtawng a wenyi ni yawng ngwi pyaw ai ja mungdan hta ngai nga u ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut na, Waimaw Jau Ginwang, Jabu mare hta nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang, Shuzet, Hpunglawk mali hta shanu nga ai Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai. Anhte Shuzet Sara Gaiwang hta gawgap nga ai Yesu a salum ningsang nawku htingnu hpe, hpung masha ni yawng myit hkrum rit ra ai hte, lawan ai hku nna gawgap la lu ga hte, jaw bang ya nga ai laksang alu madu ni hte, alu sak jaw nga ai hpung masha ni yawng a ntsa, Karai Kasang Wa grau htum ai shaman chyeju jaw ya u ga, nga nna chyeju dum myit dum shakram da nga ai. Matut nna, shawng de Kuhkai Jau Aseng, Hupyak buga hta nga lai wa nna, ya Kuhkai kaw bai htawt sit shanu nga let, kanbawm gang bung ni a majaw, Miwa mung Wunju hta du nga ai Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, shawng nnan hkam la lu sai shaman chyeju ni mahkra a matu, asak madu, chyeju madu, hpan madu hpe chyeju shakawn ai, Kuhkai Jau Aseng, Hupyak buga, Kawnglung mare hta rau sha nga kaba wa nna, ya yang, Namti kaw dinghku hte htawt sit shanu nga ai salang Shanghting Kum Seng hpe grai marit myit dum let e, tinang tsawra ai ningrum jan hte kasha ni hpe grau nna tsawra bau maga lu ai Hkristan dinghku kawa majing tai nga lu u ga hte, shan nu wa ni galaw sa ai magam bungli ni yawng hta mung, awng dang ai shaman chyeju law law Karai Kasang Wa shaman ya u ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shata agun hte yu ngwi shi bawk mai shangwi shapyaw da ai an nau ni a nu ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Maria Jinghpaw Jasan Mai gaw, shawng de Manmaw Manje kaw nga lai mat wa nna, ya lana Zupja, lana pa Hpyen Yen kyep hta nga ai, Tung Maraw Hkawn Bu, Nuji Maraw Ji Krawng, yan hte kanau ni, Ba Zau Hkun Awng hte makyin jinghku ni yawng Karai Kasang kaw na myit ngwi simsa ai shaman chyeju ni hkam la lu ga, galaw hkawm sa ai hkrun lam mahkra hta mung awng dang ai shaman chyeju ni lu la u ga, akyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung Jau Ginwang, Wa Wu mare kaw nga lai wa nna ya, Kambam magam bungli a majaw Miwa mung Shuili Jau Ginwang, Bangwang mare kaw nga ai, Kalumban Labya gun tawng gaw, Yaten Loi Je kaw nga nna, jawng lung shakut nga ai kasha Anthony angwi apyaw hkam kaja ai hte, laika hpaji ni hpe sharin hkaja la lu na matu, ma hpe yu gawn ya nga ai, kahkau yan kana shawng mung grau nna, myit n taw ai sha ma Anthony hpe sharin achyin lu ai kahkau yan kana rai nga mu ga, shan yan a myit mang yaw shada ai lam yawng mung awng dang lu u ga, akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung Jau Aseng, Dinghkung kaw nga nna ya Dingsing Jau Aseng, lana shara ninghtawng lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, Wunpawng mungdan ting hta amyu shayi magam lit hpe gun hpai nga ai amyu shayi ni yawng masha law law hpe woi awn lu ai, zinlum lakawn sa lu ai amyu shayi ni rai nga mu ga, ngu akyu hpyi ya let, gun jaw shalan shabran la lu ga, pyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Kutkai Jau Aseng, Tamone mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, Malaysia kaw bungli shakut nga ai aning Zawng Nyoi ngwipyaw hkam kaja nga let, galaw shakut nga ai magam bungli ni yawng awng dang ai chyeju ni hkam la lu nna, nta masha ni hte bai hkrup tsup lu ai chyeju Karai Wa shaman ya u ga, akyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang, Shwe Sat hpung lawk mali hta shanu nga ai Jan Bernadette Lasing Htu Ting gaw, Yaten hta shawng lam majan pa hta shakut shaja nga ai, myu zaw share ninghkring ni hte lam amyu myu hku karum shingtau ya nga ai, mungchying shawa masha ni hte myu zaw share ninghkring ni yawng hpe Wa Karai Kasang galoi mung makawp maga ya u ga, shanhte ni yawng du nga ai shara kaw nna n-gun awai hkap madat la lu u ga matu, akyu hpyi ya let, shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Anau ni a nu ngu ai yung ai mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn shangun shapyaw ya dat ga ai law. wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkawng na nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.